Gwelwch y dysgwyr o gylch ei ddysgau, ac hediadau ei tadau. Yn wresog y fiwsig dros ei gwefusau. Iaith ei swydd ac iaith ei sil, iaith ysgol ac iaith coleg, iaith i'r ras ac iaith i'r bred, iaith golio, iaith y galon, iaith yr ardal hon. Hael yw'n clod i lan clwy, heddiw ein ffydd yn iddi'n ffoddwy, dau weled ei golau, a'i her i belled y fai, na ddewch flint, chwydwch y blog, efallwch Gymru'n Wenfflam. Wel, dyna chi'r gystadleuaeth i Bartion Caerdan, dan un ar hugain. A'r gystadleuaeth yn un clos iawn hefyd, mi oedd yn rhai